Ҫуран туризм паркри ҫулла Шупашкарти каникул. Пиллӗкмӗш ҫул тӗп хулари шкул ачисем чӗрӗ уроксем проектпа килӗшӳллӗн тавра курӑмне анлӑлатаҫҫӗ. Шкулта вӗреннине тӗрлӗ музея, предприятие, хулари паллӑ вырӑнсене ҫитсе курса ҫирӗплетеҫҫӗ. Кӑҫал ҫакнашкал уроксене ачасене чи малтан ӳнер музейне йыхравларӗҫ. Унта нумай пулмасть ҫӗнӗ курав уҫӑлнӑ. Чи малтисен йышӗнче тӗп хулари 44-мӗш лицейра вӗренекенсем ҫитрӗҫ хӑйне евӗрлӗ курава. Ку экспозицире 70 ытла картинӑна Грабарь ячӗллӗ Пӗтӗм Раҫҫейри ӳнерпе ӑслӑлӑх реставраци центрӗнче ҫӗнетнӗ. Ун хыҫҫӑн ӳкерчӗксене Третьяков галерейинче кӑтартнӑ. Халӗ республика ҫыннисем те вӗсемпе паллашма пултараҫҫӗ. Кунта паллӑ вырӑс ӳнерҫисемпе танах Алексей Кокельпе Никита Сверчковӑн картинисем те пур. Аслӑ ӑрурисем аван пӗлекен ӗҫсенчен хӑшне-пӗрне ҫамрӑксем курман та пулӗ тен. Ҫавӑнпа шкул ачисене тӗрлӗ курава сукмак хывма пулӑшни тем пек паха, тет музей директорӗ. Пирӗн Чӑваш Енпе ҫыхӑннӑ ӳнерсен, например, калӑпӑр, Фешин Николай Ивановичӑн. Ҫавӑн ятне ведь пурте пӗлмеҫҫӗ. Ун картинисем пирӗн Чӑваш Енпе питӗ тӗплӗн ҫыхӑннӑ. Вот Тепловсен портречӗсем кунта, упӑшкипе арӑмӗн портречӗсем. Вӗсем-ҫке-ха пирӗн Шупашкарта пурӑннӑ ҫынсем. Вӗсен Атӑл ҫинче пӗчӗк завод пулса, скипетар завочӗ пулса ҫавӑнта ӳкернӗ осенний пейзаж тепӗр питӗ паллӑ картина вӑл, тепӗр вырӑсла калӑпӑр, хрестоматийный те, мӗншӗн тесессӗн вӑл нумай альбома кӗнӗ ҫав картин. Ҫав чӑнах та Атӑл енчи скипетар заводне кайнӑ ҫӗрте ҫав пек пейзаж ӳнерӗ. Питӗ хитре. Вот ҫав фэшн ҫинчен каласах тӑрсан та вӑл пирӗн ентеш теместпӗр ӗнтӗ. Хусанта ӗҫленӗ вӑл, Хусанти художество училищинче. Ҫавах та пирӗн Чӑваш Енпе ҫыхӑннӑ вӑл ҫав мастер. 44-мӗш лицейри саккӑрмӗш тата вуннӑмӗш классенче вӗренекенсем халиччен те ҫакнашкал уроксенче пулса курнӑ. Сӑмах май, Шупашкарти кашни музейра тенӗ пекех тӗрлӗ ӳсӗмри ачасем валли ятарлӑ программа пур. Шкулта вӗренекенсем истори е ытти предметпа пӗр-пӗр тема тишкернӗ хыҫҫӑн ӑна тӗрлӗ музейра ҫирӗплетеҫҫӗ. Парта хушшинчен тухса пӗлӗвне татах та тарӑнлатни килӗшет ачасене. Ку выставка мана питӗ килӗшрӗ. Мӗншӗн тесен кунта эпӗ питӗ интереслӗ ӳкерчӗксем курнӑ тата питӗ хаклӑ информаци илтӗм хама валли. Ку выставка пирки маларах ман шкулта каласа панӑ. Ҫавӑнпа питӗ курас килчӗ. Уйрӑмах реставраторсем ҫӗнетнӗ картинӑсенчен Итали сӑнӗсен ярӑмӗ килӗшнӗ ачасене. Тата вӑхӑт иртнӗ май авторӑн ячӗ паллӑ мар пулса юлнӑ ӳкерчӗксен историйӗ, малашнехи шӑпи пирки каласа пани тыткӑнланӑ. 44-мӗш лицейран килнисем хушшинче журналистика кружокне ҫӳрекенсем те пулчӗҫ. Вӗсем мӗн курса киленнине, хӑйсене пуринчен те ытла мӗн тӗлӗнтернине стена хаҫатӗнче ҫырса кӑтартӗҫ. Ҫулсерен чӗрӗ уроксене 50 пин ытла шкул ачи хутшӑнать. Ӳнер музейӗнчи курав нарӑс уйӑхӗн 28-мӗшчен ӗҫлӗ. Апла чӗрӗ уроксене те ҫав вӑхӑтченех ирттерӗҫ. Ҫулталӑк тӑршшӗпе вара ҫитӗнекен ӑрӑва кӑсӑклантармалли татах та пулӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Михаил Солин.